Nous suivons Daniel. Je lis le livre. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wananya watukufu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tsidjihundru ha ufanya message ha masikitifu ikao ndo nayona harumwa video ikao ifanyiwa siku ya leo yinu ni Ubeid. Hezi djiri uho masiwani. Heze qualité za dhuluma ikao ndo rizionao, hakika ngarisikitihao. Ntsi ikao ngiyo na madhwamana wasoma. Ntsi ikao ngiyo na madhwamana wasoma, wadjuwa sharia, wadjuwa mana hukumu. Apvo nge ze ndrongoo izo ngazisikitishao ndo ndo. Eka obligé nifanye message inu, ili rihadharishane, ba hakika ze ndrongoo zadjiri, ndrongoo za dhuluma ikao hata ye adui wa daula kwadjo subutu wazifanye. Heza djiri ho mdjini, wala Madjeweni hau ntsu na hupvi, ha wananyasi ikao wende warenge shunga sha kamili, sha mnaidjana ikao, mnaidjana usomo, yaona ukana ye maesha yahe pia, katsina mndru wo humwangalia, wo humsaidia, harumwa ze vacances, haka udjuha, yende yelime mna shunga uwo, yewale mna mhogo, yewale mbandrovi, ili ike toma yahe ya maudu, wadje wanadamu kweli wasubuti, wandjie harumwa ishamba isho. Nana lavani kauli ya iwalapvo, wandjie wandru wasubuti kweli harumwa ishamba isho. Wende wasise zindru izo pia pia pvontsi. Hakika, wallahi, ndrongoo za masikitifu. Yaani ndrongoo za ufudjari ndo ndrongoo kesa utosha. Ika leo madhwamana Komori kwadjarenga e décision wandru wanu, wawafanyia hukuma, wanadamu pia wadjuwa ukana hakika inu ndrongoo ndziro. Basi yapvo karitsudjuwa ndi ze ndrongoo za Komori djo paro hauwa. Heze violence, ze qualité za violence zidjiri ho masiwani. Arandzo wana watiti wadhulumulwao, wavioliwao, ritsuhona tamba ndazi. Idje wadhulumiwao malahoni hao, ritsuhona tamba solution. Idje apvaha zishilia, zende hata ho muzungani, ikao inde twama yahatru, ridja riono ze ndrongoo izo hakika, ngizo ndrongoo za ushangaza. Ukana wanadamu wa kamili, wahundra shunga sha kamili, shilo na mhogo, shilo na ndrovi, shilo na ani mlavani. Wandru wasubuti warenga mabushari kweli wendo isisa pvontsi bure, bure, bora. Wadhulumu watsudjuwa ka we mnaidjana mtiti, we mna motro shababi. Mnyezi Mungu yamnika imani, yamnika roho, roho nkuu, yadjuwa ukana mi mna shioni, sha mna shio sho nangu ntsina mndru ho nangalie ka tsina mhono wangu woyi. Yenda hata yalime mna shunga uwo. Yawala, banda yawala, yalinde, yadje yavune. Ili yadjangalie likoli yahe ya maudu. Wasubuti wala wandru wamlo wandru 10. Yaani watsoka mdzima ya udjo ufikiri ukana hakika pvanu ngarifanyao na isha wadungane kweli. Wandjie harumwa ishunga isho. Wasise zindru zakapvo pia pvontsi. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. E madhwamana kweli ngwadjo ka uishe ze ndrongoo izo. Kwa kwarenge décision ze ndrongoo zinu kaka zidjiri tsena. Pvanu djiziri iwono Maore zifanyishiha. Wapviri Maore ndina mna yo, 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 yo. Ha, idja leo tsena, idja riono isa iwaswili Komori. Wao mafudjari ndo ndrongoo kesa utosha. Wao maadui, sha wotsi wanadamu. Basi ze ndrongoo izo haina wakati wadjo ka waparisiwa, waulwawa, yapvo wandru wauwawa ni wauwawa, wauwafu mamujahidi, akao madhwalimu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aramba ukana, إن الذين كفروا, hakika wanadamu wakao ngwakufuru Mnyezi Mungu, وظلموا, ngwadjulu walodjuma udhulumu, لم يكن الله ليغفر لهم. Kwana ukaya hosoni mwa Mnyezi Mungu, ka Mnyezi Mungu djo ka uwasamihi wandru wao, ولا ليهديهم طريقا, wala kwana paro djo waokoa. Au ka wadjo kana dhulma, dhulma yo na undziro. Dhulma yo qualité ndziro hosoni mwa Mnyezi Mungu. Yo ndo wika Mwenyezi Mungu kana udjo renga décision pvatsina mwanadamu wahe. Yo nde mana Mwenyezi Mungu hamba kana, لم يكن الله ليغفر لهم. Kena umkinishiya Mwenyezi Mungu yawasamihi wandru wao, ولا ليهديهم, wala yawahokowe, طريقا, harumwa ndziya ndjema. Au kana lazim mimi nadhulumiwa ni usamihi, ni ukubali, sha eka ndja kubali, yapvo Mwenyezi Mungu kana udjo paro udjo usamihi. Au kana yo tsi ya Mwenyezi Mungu sha yo yangu ndami nawe. Na rentsi ze qualité za ze dhuluma zinu. Bali, Mwenyezi Mungu hakaangamiza midji na ntsi ha sababu ndo udhulumifu unu. Rangalia mweze kaumu Hudi, Adi, wa Thamudu, wa kadha, wa kadha. Apvo nge hakika wananya watukufu. Tsina uka udja pvanu ketsi mbabuwe mana tsufa ya darasa. Sha ze ndrongoo zidjiriwo. Randzi wana hatru wa violé wao, watso mahakama iyo wafanywa hata manongo. Randzi ze ndrongoo ikao nde zidjiriwo mndru, mwanadamu usubuti yarenge mwana wa maha mine, maha miraru. Hamkaza pvahanu, ani ya bahi, sirikali bahi. Na udjua kana kawatsi dhuluma miongoni mwa ze dhuluma ndziro, mdjuma izo. Wazida zao. Leo zende hata zidja dhuluma ndziro hama nde zinu tsena. Wanadamu warenge mabuchari wandje shungani. Kutsulia ukana ruba mezile zio zile kazidja. Ngazidjo shinda zihuwauni wewe rangu. Sha warenge kweli wafunye matso wandjie pvala. Wasise zindru zila pia, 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 pia wontsi. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا موعدهم. Yapvo namdjuwe kana haina zidjo djiri mwe midji yahatru, ndanyi, nde madhwamana. Au kana Mwenyezi Mungu hamba kana, midji ikao ndo riyangamiza, riyangamiza ha sababu zile ikao ndo mwaka udhulumu, mwaka kantsi ya udhulumifu. Ranyi mdhulumu, ra wala waikao waladhimu wahukumu udhuluma ula, watso hukumu, Mwenyezi Mungu ngudjo wapvesha mabaya wangamize. Apvo nge nde mana Mwenyezi Mungu akaongoza, akawambia mtrume hamba kana, اسمع بهم وأبصرهم. Waishilizizie ndrongoo, bimana, ndo maindi, ishingazia ndo maindi. Waishilizizie ndrongoo, waishilizizie ndrongoo wandru wao, وأبصروا, tsi bahi, wani waonese ndrongoo. Bahi ndi, وأبصروا يوم يأتوننا, waishilizizie ndrongoo, waonese ndrongoo usiku ridjoka wapvesha adhabu yahatru, na yo nde ntsihu ya kiyama. لكن الظالمين في ضلال بعيد. Ama wo wadhwalimifu, ngwao harumwa upotefu wa pvenu ha ndrongoo. Yo ndo wandru ikao ndo wadjo kwangamiziwa maudu ntsihu ya kiyama. Ra hunu duniani ra maudu ntsihu ya kiyama. Yo nde mana Mwenyezi Mungu hakamba ka waishilizizie ndrongoo, waishilize mi wandru ndrongoo ye Kur'ani yahangu inu. Na ne mawaze ndrongoo ikao ndo nazandziha pvanu. Ba wandru wao, ani يأتوننا, ngwadjo, ani ngwadjo ridjiliya maudu. Sha, لكن, amba sha, الظالمون, e madhwalimifu, في ضلال مبين, ngwadjoka, ani ngwao harumwa upotefu, ngwadjoka harumwa upotefu, mundro ndrongoo kiasi ya utosha. Apvo nge udhuluma, inu ziha qualité zindji, wananya wa Islamu. Ukana wallahi wakati naona ishunga isho namna shala zo pvontsi pia, ani tsiono kana hakika wandru wao haina ani wadjoshinda wauwe, yapvo wafu mujahidi, wao tsi maisilamu, walona imani, wala kwadjatimia imani. Namna dje shunga, mwana, motro shababi wa maha 18, maha 20. Yarantsi wakati wahe pia, harumwa wakati wa vacances. Yenda yalima, ili yadjo hundra mba hindru yale maudu. Wanadamu wandru watimu kume uheya, wasubuti wandjia harumwa ishunga isho kweli, washikadamishe. Watso hata mba hindru ya hima pvo ya nyindo pvo dju. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. Yo Mwenyezi Mungu haresheleza ndrongoo, haina mndru ikao haamini Mwenyezi Mungu ngufanyo amali ndjema, bahi ye kadoriya ila dhulma. Eka hadhulumiwa mwanadamu ula kaka mharaniyo. Au kana ngudjo kana Mwenyezi Mungu ngudjo mbesheya yo. Ngudjo mbeshelea maudu ntsihu ya kiyama. وجزاء سيئة مثلها. Ne zilipvwa zaho wandru wao lazimu wafanyiwazo. Eka wauwa, lazimu wauwa. Eka zunga zao, ani wasizunga pvontsi, lazimu zunga zao ziswa pvontsi. Sha kedjaka ulazimu ye sirikali, baanda ya wadjo kauve ho maudu mahakama. Wenu amle pvanu mkaufanya, arifa ndjao, risi djao. Basi, pvala bahi zisa pvala. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo nge inu tsi darasa mtsushangaya, Sha inu message, nakandza nuso kana sirikali, namrenge hadhari, digo, namrenge ila décision, digo, hiba ndo alemiwa. Haina usiku ndo sona ijramu. Wala wahele bange, wala wahe ze faux billets, wani sona hata mba hukuma inga yontsi. Ipvanu mkantsi mrende. Ipvanu mkantsi apvo mrende. Bahi mtsuno nga mali mwa hila basi. Kamrenge ze décision zinu digo. Ha? Leo kweli wanadamu kweli wasubutu wandje mba pvanu dja pvanu. Ngamdjoka wabala maudu wendo mla garde à vue, ntsu mbili, ntsu ndraru. Ola ulo yapvo mndru ahudja ile Mnyezi Mungu ya mtowa haraka. Yadjo ube ilo bahasha nikiwa, basi, washililo wende zao. Yo tsi ndrongoo ikao ladhimu zikaye. Wanu mana mndru yapvo, ili mhukumu eze, yani, wanadamu wake sawa. Sha pvahe mwiso motro ngudjo kana ndahwa pvaha. Madame etwama yahe nde mba shonga iyo. Emba twama emba he motro, nde mba shonga iyo, a vacances. Katsina mdzadze mbaba umwangaliyo. Katsina mdzadze umwangaliyo. Sha nde iwaye. Adjo kemba vacances no limo mwahane, ngamdjo shinda nuremba ndopvi ya mna mhogo, ili ndjo uli djule mba kaya hangu. Wadhwalimifu, mamujirimu. Mafujari kweli wandjiye, harumwa eshunga isho ndi walanganye basi. Otsuriya ukana dhulma, dhulumatu yawma al-qiyama, wadiwaza. Yani, udjuwa kana kapvatsi dhulma ndziro mdjumwa iyo, wallahi. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله. Udjuwa kana dhulma hangu ndami nawe, eka undhulumu, yapvo iyo hangu ndami nawe, wala ntsina paro djo usamihi. Mana iyo dhulma ndziro. Baike ngo swali, ngo fungo tsumu. Ntsina paro djo usamihi nga yontsi. Illa bale katsi nde hata tsonokana, hudjani usi, ani utsonokana hakika kweli uregrette. Udja untsaha samaha mdjo usamihi. Sha illa Mnyezi Mungu kana paro djo usamihi. Wala kana paro djo utowa mwembe pvo yahe bale katsi usamihi. Wana hatru wa violé wala tasira djiyo. Kapvatsi hata mba hukuma inga yontsi. Sha warengwa pvala watulwa pvala ntsu mbili ntsu ndraru washililiwa. Washililiwao. Apvo nge nde mana mba kana mweshelee wo sirikali. Ba nganya hukuma ndziro usoni mwa Mnyezi Mungu, wallahi al-azim. Eka wandru wano fanya ze shitrendwa shinu wadjulaniha. Kamdjawanike hukuma eka udu ya ladhimu, yapvo namke radhi ranyi rawo nganyi sawa, harumwa hukuma ya Mnyezi Mungu. Ranyi rawo nganyi sawa, harumwa hukuma ya Mnyezi Mungu. Waka wao tsi wana watiti, nadjuwa mba kwatsudjuwa zo wafanyao. Sha wandru watimu hukume. Watimu hukume uheya, waka wasi hata mdzima afikiri ka pvanu ngaranda wafanye nayi. Pvanu ngaranda wo nayi, pvanu ruba maezi yo zinu, risisi wasi ridjo zuna faida maudu. Sha basi ndo tsuka wandje shungani waranganye. Apvo nge nde message nakandza nimbesheni, bo sirikali, mrenge décision yanyu digoyi. Namrenge mhukumu ba Mnyezi Mungu nguriono. Ngumwononi ba mikaudo mliyo. الظلم ظلمات يوم القيامة. Sho izo ziza zindji ya mzama uluso kiyama. ولا تحسبن الذين Tsidwaze aya, dju sheria, usi unamna niliyo. ولا تحسبن الله غافلا. Mtsidhwani ukana Mnyezi Mungu adiwaza. عما يعمل الظالمون. Hazi ikao wa madhwalimu wafanyao duniani. Wakati unu wo wadjudjuwa wamesha madzaha, mabaya, na taabu. ولا يحسبن الله، يعني، ولا يحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم، ndo usiku, تشخص فيه الأبصار. Ikao ntsi pia ngwadjo kala maurumbwe matso hao. Wadjo kala maunyenyekevu wakati uwo. Watsudjodisa hunu wala hunu. Sha shudjo wapvesha adhabu yahawo wakati uwo uwo. Riwono mwananyasi nyumeni pvanu wafanya dhulma. Kapvadjapvira même pas ntsu ndraru ntsu nne, Mnyezi Mungu hamdjibu. Hamdjibu direct. Watsina upvenu wa kadha wala kadha wala kadha. Yo nde mana ukana narikiradhi, ba wallahi wandru wao, wafanye she itrendwa isho, ike motro wani wangudjo subu, ani ngudjo shinda ya watre mdroni, wandru wao wafanyao, waka kwadjanikiwa yake haya. Ngudjo watra mdroni, haukana Mnyezi Mungu yarambia wakana إن الذين كفروا, hakika wandru ikao walo djuma ukufuru Mnyezi Mungu, وظلموا, walo djuma udhulumu wananyao, لم يكن الله, basi wandru wao kwana ukaya usoni mwa Mnyezi Mungu, ليغفر لهم, yaani Mnyezi Mungu kana uwasamihi wandru wao, wala kana ushirika kana uwapangulie madhambi yao, ولا ليهديهم طريقا, wala kana uwahokoa harumwa ndzia. Wala kana uwahokoa harumwa ndzia ndjema, kusha utsoka harumwa ndzia mbi, utsoka harumwa ndzia ya pewu, hata wadje waswili, wa usiku ikao lo Mnyezi Mungu yadjoka uwaregeze roho. Apvo nge narelewe, naririye dingohi, ze qualité za dhuluma zinu, ridjuwe ukana hakika udhulumifu, inu tsi mba ndrongoo ikao ya lazimu mwanadamu Isilamu, mwendza imani, yake niyo. Riwonesa ukana, wallah, dhuluma ntiti, miongoni mwa ze dhuluma ntiti, ze dhuluma 70, bahi ye ntiti ya harumwa iyo. Yo nge hama mndru yapvo ha mwananya dirhamu ndzima, yo hama yo tsomba la 100 za kikomori. Au rambe 1 euro. Bahi Mtrume harambia ukana, e dhuluma iyo, eka uyirenge bo mwanadamu, basi wo uka hama pvala ulala na wana wani, ufanya zina kado 70 za kamili. E madhambi yo yahundrao. Fetsuze wenda dhulumu wananyaho shunga sha kamili. Au dhulumu mdji wa kamili. Au dhulumu bavu la kamili. Eba ngudjo ka ushinda ulipve zindru izo pia. La. Ngudhwani ukana Mnyezi Mungu, ani, ngudhwani ukana wewe, ngo ulo, ngo lalo, ngo siwo, sha Mnyezi Mungu eka lala, eka siwo, hangudje djuma utso utunda. Upvanu ika ulo ulio. Apvo nge zilipvwa zaho wandru wao bo wa sirikali. Eka kamtsudjuwa, ngaridjo mwambia ne zilipvwa zizo, zaho wandru wao. Ndo wambilwa ukana وجزاء سيئة سيئة مثلها. Ezilipvwa za urenda nayi, basi yo tso fanya mfano mwa zila mbi ikao ndo zifanya. فمن عفا, sha eka mrenda hata samihi, sha ntsuamini ka ngudjo parwa samihi mwa mna djana wo. Ntsuamini ka ngudjo wasamihi. Mohamed Abdallah Dhafir, شكرا جزيلا mwanama mtukufu. Fundi Mohamed. Udjo samihi baba nunga mna usi unonondo, na wo tsi usi ukana, sha usi wa heza no weka ulo zidjiriu. Basi amba ka فمن عفا وأصلح, amma mndru ikao hasamihi, tsi ba hadjuwa nini hasamihi, فأجره على الله, ngudjo hundra ze adjiri zahe ho Mnyezi Mungu. Sha eka kadja samihi, yapvo bahi. Emndru ola kana undja mndroni, alika poro, kana poro djo ndja mbepvoni. Apvo nge inu message. Ikao, tsina ka udjo unirensi kaka niyamba. Riono zidjiri Maore juzi, wa ulo wananyasi. Sha ngaridjo kana yo sirikali ikao ngendiswao ne mnaswara. Wo tsi nde mndru djo ka udjo sharia sha kiislamu nda shipvi. Yaani djo ka ufanya wo, ani ngudjo ufanya, sha siri taabiha, mshababi wa kamili, ya bale puchari ya ndjia harumwa ziunga, harumwa shunga sha kana marindi na ndrovi na mihogo, ya ndo irema yusisa pvontsi yo, yoneso wanadamu. Wala harumwa zintsi za kiislamu za kweli kayidjo baki duniani hata hale. Na mumtsahe bo mwana bo Ngadzala Anjouan, mtsahe mufti Malaika uli yaliyo. Ba we lazimu ye wode mwede de lazimu ze ndrongoo izo yazitrende. Sha ngudjo ka udaza afunye matso. Apvo nge zadjiri Maore tsi zinu leo wezo izo. Yapvo fudjari usa udja Komori nondo. Linu bungu, kaka mdjara kamali uwa, yapvo ngalidjo utsangaza. Embe uyo sena ikaye omasiwani. Eka kapvadja hundra solution, kapvadja hundra ndazi, basi wadjo dunga apvo kwana uria, ngwadjo ufanya zindru djina, mdjuma izo ikao ndo zafanyiwa. Awake mwana mawe mwanashe wangu, ndo mdjaili yake na subira nyindji, aukana mdjo kana roho yahe hata pvaha ketsi makini. Madama imba twama ikao ndo yakaniyo, nanga udjuwe namna ikao ze ndrongoo zipvirao mahakama, ikao mahakama uwo ngwani ngwafanyiwe namna ikao ndo wandzao. Katsi udjuni katoma ukana ngudjo ka unda ze haki zahe. Hazila namna ikao ndo zakantsi harumwa sirikali yahatru. Sha namkeradhi bo sirikali, mrenge ze décision zahanyu. Mrenge mahakama inu muyendese nondo nondo. Ba pvanu ndo pvanu Ikomori idjo enda usoni. Ze nyusura zinu naziziye dingohi. Ze intérêt zinu naziziye dingohi. Ridunge izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yarambia rifanye. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل وأقسطوا. Eka ngamhukumu, Mnyezi Mungu, izi pia inu amri ya Mnyezi Mungu. Sha eka ngamhukumu, namhukumu ha ndrongoo za haki, ndrongoo za usabuzi, ndrongoo za uadilifu. Sha eka mndru ngemfanye zo ikao ndo mwandzao. Yapvo ngamdjo hundra wewe, ngudjo hundra, sha ze milioni wadjo baki yapvo, ngwadjo la hasara. Au kana ngudjo nikwe bahasha iyo urenge. Ngudjo nikwe bahasha iyo, ngudjo renga usiku ula ule. Sha pvalo ha Mnyezi Mungu, bahasha iyo ngedjo ka uradjisiwa. Karidjadja pvanu, ridje rikentsi harumwa shana rambe ngareshelezao nao. Dhulma, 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 dhulma. Yinu mba inu ndrongoo ndziro ndo ndo ndo. Na mndru tsi ligwa iba, wallahi ngarifao. Ngaridjo hufa. Wakati usa uhimi, kapvatsi udjuwa ni wala maudu. Na mkinaye mbapvi ikao ndo Mnyezi Mungu yamnikani. Wesi mndru masikini kwa Mungu, ani, ha, ngudjo ono kaka tsina shwa ka ngondo ya dhulumu. Sha we mndru ulo na mba hindru, ulo tajiri. Hakubali kweli ngurengo beza nyushura za mndru masikini. Ani kusura kayo aibu randzi. Wewe wamba kana ngukontsi harumwa ziri zema, harumwa biro ndjema, ngondo mishahara mwema. Udo kantsi wamba kana ngondo warenga na nyushura na mndru masikini. Utso udjo mbe ndru ikao ndo yalao. Kamna kaparo djo ishiya ni vumwe ndrongoo za siasa kadha, kadha, kadha. Sha eka tsi nde mana taze wakati dja unu. Yaani, mi wandza nionese ukana, pvanu, ani dhwamana, utsukana dhwamana, basi, ani ngupasho magari, yenda yinu kaundru mihono, sha dhwamana ngesa warengeze responsable pia. Wandru wao, eka kweli sirikali ya Komori, haina mndru ikao watrendea ntsi, basi haina, wana wandru ikao walo hambwa ni hanao, enge wandru ufanya taani, mnakosa, wo ushenje wa direct. Watru wandru wadjina, sha ukwantsi wapvala so ikao so dhulumu. Bapvala ye, ola ikao ndo yawatrendea, zila pia ngazidjo kao ndo umredjei wa ishe. Sha kazina kao, ani, ngazidjo kao uredjei, ola ikao ndo yawatrendea. Au kani yedi abulie wandru wao. Apvangena mkera dhirensi. Utsaho ya hukumu na ya hukumu he sharia sha Mnyezi Mungu. Sha mndru yatsi hukumu he maswala yahe. Apvangena mi tsina zindji za mwambiani usiku wa leo inu. Ndo tsokaya narenge ze aya za Mnyezi Mungu yanambia ukana, kaudjudjo upveha adhabu ndziro, ngudjo mbeshani mabaya mendji, eka umwadu kapvatsi wandru kana nvu hama ndawo, eka umuthamudu kapvatsi wandru kana nvu hama ndawo, Firauna kapvala nele jeshi lahe kapvatsi kana nvu ra nawo, no Mnyezi Mungu hawangamiza harumwa dakika, watsina utsaha msaada wa mndru. Apvenge mna dhuluma ikao ndo mdhulumu uwo, Mnyezi Mungu hangu mbolesoni, ngumwesheyoni, ngumtulizoni, ili mwangaliye ukana ali, pvanu wandru wanu ngwadjo enda tawala muhe mbapvi. Sha eka kapvatsi ulamuha, kapvatsi hata mwanadamu udjo kana pvanu zinu pia zilo ha Mnyezi, ani, Mnyezi Mungu udjo rupvesha adhabu inu apvaha inu. Yapvo basi. Yapvo kapvatsi twamaya. Wana hatru no wanashe hatru kapvatsi twamaya. Au kayena udjo djuha, ngutsudjo renga zile ikao ndo walo pvala. Nani haraka ndjaze nywele, ndjaze le kesi langu. Nani haraka ndjaze. Sha, ikao ladhimu ike mfano, nyi mwaritrende ya dingoyi. Na mkiradhi, uke mfano. Baba na mama, Mnyezi Mungu, ani Mnyezi Mungu adjo kana mtrume, kapvatsi mdjumwahe, kapvatsi mwendza roho ndjema hama ndaye, kapvatsi no yawe resheleza mwe Kur'ani. Harambia ukana, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Yapvo hakandza unoso kana hakika ani, haka mfano mwema wasi humdunga mtrume, baada mtrume halawa. Sha makhulafai ngwao wakaya. Yapvo waka urenga zila twabia za mtrume. Yapvo apvaha kapvatsi makhulafai, ngapvo maraisi na wafaume. Yapvo ladhimu pvao warenge zila twabia za mtrume. Apvo nge wana matukufu. Yo su yo hatru sontsi pia. Kapvatsi ya tsukoza. Kapvatsi ya taabiha, haina mndru ikao haona video ya Ubeidi ya itsi yapvo. Usiku wa leo inu, yaona ze ndrongoo zikao ndo zadjiri, yaona ila sentiment ye mwananyasi pvo yakaurongoa, sha Mnyezi Mungu namnike subira, yamnike imani, ba wallahi ngudjo redjeziwa zo ze ndrongoo izo, maudu siku ya kiyama. Na haina dua ikao nde mwana uwo adjo iomba, e dua iyo ngedjo enda direct. Au kana nvu za mwana mna idjana wa shababi wa 18 ans ou 20 ans. Yani, ya ndjia imani. Yatsoka djuwa saya ikao ndo walo mwe mihanda ya wakantsi. Au walo ndziani watsongolenga bahi. Sha Mnyezi Mungu yamnika imani na roho ndjema na roho na weshelea uka pvanu tsizalwa, tsiumbwa. Rubama ngena mdzadze wahe katsudjishinda, rubama ngena mbaba wahe yapvo katsudjishinda. Sha Mnyezi Mungu yamnika imani, yamnika nvuu, yadjuwa, yaani, yarenga wakati na djuwa kali na taabu. Yenda yalime mna mda wahe uwo, ili idjo husaidia mdzadze wahe, yadjo husaidia mbaba wahe, ili idjo msaidia waye wahe, maudu harumwa ila rentrée yahe. Leo yakantsi yavune, yarenge zo, ni likoli yahe, bahi yadja hundra ze ndrongoo zila zadjiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apvo nge ngamumtsahoni bo sirikali ngohi. Wandru wanu ika waparisiwa, wanikiwe ze hukuma za waladhimu. Ba wao tsi wana, sha wo maadui, wao maadui, ndo kesa utosha. Wao tsi wana, wala tsi wana ka ngwadjo paro nda tsa waredjei. Madama wandru waka kume uheya, watsuka hata mdzima ulo na mbakili yadjo kana pvanu ngana ndo nayi. Yapvo yo ndrongoo ikao wasa wambwa niyo. Yo nde mana Mnyezi Mungu hamba ukana, ولا ليهديهم طريقا. Wala kana wadjo wandru wao, wasa wanimiwa hawo saifu. Mnyezi Mungu kana wahukowa ya wapvitsinza mwa ndzia ndjema. She ndzia hawo ndiyo. Narunde solution ndingohi. Narunde solution ndingohi, ba lemewa. Haina usiku ritsodja pvanu ritsolo hamba. Ritsoka djumwa utso hamba ndrongoo ikao, za ndrongoo izo haina usiku, haina usiku. Uka pvala tsena pvaka zapvira Maore juzi, sha hata mtswamini ka hata sirikali ya Farantsa, ikao ono zila wadjo wapva nafasi. Ngo wadjo wanika unkuba punition ya kweli, epvanu mana sisi pvatsu tsorenga zinu hindri, si la, ya stahiki za ndrongoo zinu zirenge mihono mili. Alaikum salam, Ustadh Ibrahim Benedi. Ngamdjo samihi, ba pvanu déjà, ngami harumwa ntsudjuwa hata ngami namna dje, ze ndrongoo namna zadjiri. Kala pvo rasubiria, risubiria zindji. Kakapvatsi mdjumwa mwana mtiti wa maha 4, yambilwa kana ngu paro soma mndru mduhazi wa maha 20, maha 40 bahi hatsomkaza karo bahi yamwangamize. Ze ndrongoo zinu ngazidji ngasina maha na maha. Kadja paro isha hukuma ya pvitsiwa namna ikao nde ya ladhimu. Yo nde mana ze ndrongoo zinu zidjiriwo. O warwa hitswa hena ratasira djiyo. Ratasira djiyo ngapvo warwa hitswa, wananyasi wa ulo tsongo ulwa wa elinu. Kapvatsi hata hukuma yonise ishangazao, wabaki. Sha ndo tsoka basi. Wadjo watrulwa pvala, basi watrulwa ntsu ndraru, ntsu nne. Pvala na magardia waludja pvale watsesa. Amdjo unika zirungo mitsanu, ziudjana, basi wanikiwa pvala tuma pvoshoni bahi wachilwa zao. Eba linu ngatandi. Wanga mwandzo eda ula hatru iriki. Nge apvaha uka umdjini weka wafanya shetrendwa isho. Wadjuha wabalagashi na zalimeti. Wende wapatsi watamndru wa mdjini yo. Ngamdjo wona kana yo ndjema. Ika ladhimu iza ndrongoo zinu yaani wandru wazizie na kabula. Wandru wazi éviter na kabula. Ze ndrongoo zitsudjo djiri, ba ngu mwishe motro wamba ukana, ngwalindao ye sirikali. Eka wahukumu namna ladhimu, bahi ngadjo lalawo. Sha amma eka wahukumu nayi, ngapvwadjo djiri zizilwa djina zidjo kandzilwa nizo. Na izo karutsu zandza. Guerre civile, inu guerre ya khatwari. Ikao wani ukushinda uzima mndro uwo, yapvo nge tsaho mbese de zinu bouteilles za gaz. Sha kapvatsi madji yadjo shinda uzima mndro uwo wakati uwo. Guerre civile, eka isa indjia wandru wandiso djibwana. Ayi, mdjoka ulu wandru kume, omdjini hatru ba nziratsi. Mdjoka utsana dibiye. Pvangu eka tsidja tsi wa 20. Eba na mdjoka ulu wandru 20 nziratsi. Pvangu mdjoka, yapvo nge djoka ilo hata undru ariki. Apvo nge mahakama na mzie bazi nyo hazi hanyu. Mrenge décision ndigohi. Mhukumu ba wallahi kena uzia ndrongoo, harumwa utajiri wa hanyu, harumwa ze mali kaudo mzi undrao, kena umziani hata namba ndrongoo inga uyontsi. Narumie sharia sha Mwenyezi Mungu ndigohi. Eka kamtsushinda mwazirumia pia, amma ngapvo ndrongoo ika ngamdjoshinda mzirumie. من قتل قتل. Yo ngamdjoshinda. Haina towa roho yotso ulowa. Au ke roho ya eti, yo eke tsina valeur ne mwananya. Sha ngu mndru tsi pvala, enda towa pvala garde vintsu ndraru, eba ndapvo mlo kaya zo magubani mwizi, adje ndrongo ya wachiliwa, ange Maore, nge Ndzuwani, nge kadha, yo tsi ndrongo ikao zila stahiki. Ukana roho, kapvana roho ntiti, kapvana roho nkuu. Marahaba mendji, wananya ikao ndo mnishiliyao. Mwishilo wa siku ya unu. Pvanu apvaha ye mahakama katsufanya hazi. Sha ndrongo dje zinu, eka mzi hukumu kimdji zidjiri. Yo hukuma nyo nsi pia ngamdjoka uzisiwa. كلكم مسؤول. Nyontsi pia nyi watunzi. Haina mndru ngudjo kauzisiwa pvaha izo ikao ndo yaona ne yazirantsi. Ngamina masikitifu ndo nono. Leo hazo ne sandro mna djana woyi, ukana leo karitsufanya ndrongo raha. Na mi ngamdjuo, tsiono mdzima. Kawo wandru wao, sha wasantsi wadjuwa. She mdzima uwo ngamumdjuwa tele dzina. Djudjuwa ukaya ridjo iki mdjima na pvahara ndo mdjini ho rafanye baya. Au rafanye djizo yafanya hunu. Sha ngarentswe mahakama, Mwenyezi Mungu nambariki. Ba hakika ngudjo kana ngawo mahakama. Na rentse mahakama, wende wafanye izo ikao ndo wadjo ushinda. Wadiwaza ka pvanu ngapvo midji mindji yangamizwa ni Mwenyezi Mungu ha sababu ndo dhulumu fumu. Na pvanu mdji kamili sura dhulumu usha nu kundi la wandru. وتلك القرى. Hakika omdji uwo, nano mdji uwo, أهلكناهم, riwangamiza, لما ظلموا, baada rahundra kana waka djuma utsodhulumu owananyawo na wataabisha, وجعلنا موعدهم, baada pvo riwadjaaliya o wakati wawo, na ndo wakati rawapveshele bala hawo. Yapvo Mwenyezi Mungu asudjuwa wapveshele bala hawo wakati wo, au yawaishe. Sha zinu pia mwandzo resheleze ukana dhulma, dhulumatun. Dhulma, shinu zinu zidja zindji. Ikao kuna paro shinda uwonihe. حياك الله محمد عبد الله ظفير. شكرا جزيلا fundi Muhammad. Basi, ngamkazo pvanu wana matukufu. Ntsina zindji za mwambiani. Sha inu ndo zukana, pvanu ngami harumwa msafara randja waswili ono kukaya. Sha pvanu ngami dahoni la mwanama pvanu. Baada nangaliye video inu apvasa pvasa inu, inshoke ndo nondo. Tsitaabiha ndo nondo kiasi ya utosha. Yo nde mana nakandza ni haraka nifanye message inu, ili nesheleze sirikali ya Komori, nesheleze wananyasi ikao ndo wafanya udhulumifu unu, ba ika rando tsara randjia mweze kiswa za eze dhuluma pvanu, yo wakati windji, ikao ndo zapvira wanadamu wakao wangamiziwa, yonesa pia wadjo ka utsaha waredjeze kiswa izo, wadjo uredjea harumwa ze darasa zahangu, wadjo ziparisa pia, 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 pia ze kiswa izo, e namna ikao wandru wakao dhulumiwa, na no namna wakao dhulumu, sha pvanu apvaka wasi wa ushani ngasi wakati ikao ntsi wakati wa darasa, sha ndo wakati ikao ngamwambioni ukana dhuluma, wallahi, inu kapvatsi udjo shinda, kapvatsi udjo shinda yalipve dhuluma inu raha hunu duniani ra maudu ntsihu ya kiyama. Na mrentsi dingohi ba shababi. Mrentsi dingohi, haina utsaho yafanye ndrongo, yafanye yaani ha Mwenyezi Mungu. Na mre Mwenyezi Mungu, na mre Mwenyezi Mungu handani, handani, handani. Ba pvanu utsidjono kana pvanga namba mvungu wendo. Ba wallahi, eka wendo djangalia ba pvasa inu. Eka uremwa ni mna nderema ho, wakhaso wakati wahe corona inu. Basi wo kama pvala bahi, walani, eroho yaho yoka hule, wo kama pvala bahi ngufo. Yapvo ndo ishelia ukana hakika pvanu ngarendao, sha karitsubaki. Weremwa ni mna nderema, ze nvu zaho udjona ukapva mdjusha mbalele puchari. Nendo hondze ihona sise ze ndrongo izo pia. Udjuwa ukana wakati wo Mwenyezi Mungu atsudjuwa utashiba harumwa le karo laho bahi wani zila nvu zaho pia ziledjee. Apvo nge narentsi. Nareke djumwa ura Mwenyezi Mungu. Si wadhwamana wa mdji narenge ze décision zahatru pvatru tsudole wa sirikali. Ba wallahi karenge hukuma za mdji, zo ukapiri ndo rane za sirikali. Eka mrenge décision bo mdji. Eka mna idjana hafanya ndrongo za kani, za helinu. Yapvo eka mtso mrenga décision nyinyi wanyi. Ntsi mrehitso ka yosi ya hanyu. Sha na mrenge décision ndziro usoni mwa e famille yahe. Usoni mwa o ani, he mndru wala ho mdjini. Bahi wadjo dunga ho mdjini ula kapvatsi djo subutu zifanye tsena. Sha ngamzirentsiu, ndo bana rinde mahakama ndo hukumu. Naam, kamdja mdru mumrehitswa. Sha mdru djikao hafanya décision mbi, lazimu mrenge hukuma ndziro he mndru ola. Mumonise. Mwana mtiti kao haviolewa. Hata djo ndo sirikalini, sha na mumrenge mumtweze ngu zahe pia. Mumvaze mna kiloti. Mumtie zile ikao wandru hale wakauzifanya. Mumzunguse harumwa mahala pia ba udjo ona zila, ngudjo ria maudu. Sha wo mdji randzi kwatsuzifanya. Sha ngwado amba kana ngapvo mahakama ba ngarandzao, ze haki ngarandzo ze mali. Riniko ze mali. Ze mali zo batwili. She valeur yahe mwana, yo nde muhimu. Apvo nge ngamumrongozoni kimdji. Ukana wo mdji randzi mrenge ze décision zinu. Wo mdji ho wandru wakao ndo wafanya ze ndrongo izo. Basi ika ulazimu warenge décision wo malaoni yao. Warenge décision wo randzi wo mdjini. Wahukumu kabla le dzale djadjiri. Wauliswa kana kwadjadjibiwa ze ndrongoo namna ikao ndo zadjiri. Rionesa ze aya nono. وجزاء سيئة سيئة. Apvo kuntsaka urenda nayi ndje nilipvwa ndro. Sha pvo lazimu nilipvwa nayi. Ntaabihe yo aya ya Mwenyezi Mungu. مثلها، سيئة مثلها. Lazimu yalipvwa mfano mwa zile ikao ndo yazifanya mwanadamu. Ipvanu ngalindao watandi. فمن عفا، ama mbe yola ikao hasamihilwa, وأصلح، tsiba harengeza, ani hadjuwa kana tsifanya nayi hasamihilwa, sha nake djuma ufanya, udjisulishe nafsi mwaye, yafanya amali ndjema, ngodjo hundana neze adjiri على الله wa Mwenyezi Mungu. إنه لا يحب الظالمين، na Mwenyezi Mungu yekandza, yekapvendze madhwalimifu. Apvo nge, ndjadja pvanu nilapvize wandru, wala ndjadja ndele wandru, nyi kamdja paro nisha nilapviza. Sha mi hwambe za Mwenyezi Mungu, mi hwambe ze hukuma za Mwenyezi Mungu, udjoka uka uzandza, ngudjo zandza, utsudjo zandza, iyo faida yahe. Sha mi udja pvanu nionese ze ndrongoo za Mwenyezi Mungu, ila dhalimu zifanyishihe. Sha pvanu ndjadjuka pvanu ani tsidjo djibiwa ika ngamono wanadamu, ikao wasomo, ngwadjuwa Mwenyezi Mungu, ngwahukumu ki Mwenyezi Mungu. Yo ndina djo djibiwa. Sha eka ngwatsaha warenge kina Napoléon na ndopvi, yani yapvo kapvatsi différence, ومن شبه قوما فهو منهم. Yapvo wandru ikao warenge kayi hukuma Napoléon yo nde aula, yo nde ya haki rahani ya Mwenyezi Mungu, yapvo wewe, waundao. Apvo eke mtsidje mshangaa leo. Mtsidje mshangaa ya ukana zinu ngazipvira nayi. Au kana eka wendru tsa wangaliye, harumwa la loi ikao nde yandziwa harumwa zinu mahakama, ezindji ngamdjo wona, nde la loi ya Napoléon. Sha ya Mwenyezi Mungu ilalulwa. Yenge mwana, eba mana, mamba ka si daula ya kiislamu hindri. Emana mtsongo kaza Mwenyezi Mungu ndrabo hindri. Islamu tsi dzina. Islamu zitrendwa na twabia. Yapvo wakati urambwa ka daula ya kiislamu, kana uze mwanadamu. Kana udjo uze mwanadamu, eka kamba Islamu. Hezi la ikao nde yaonao yafanyao. Sha eka daula isana mba ka daula ya kiislamu. Yapvo ye hukuma lazimu ihukumu la kiislamu. Wandru wadunge sharia sha kiislamu. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Ngamwamini unusu za mwa Kur'ani mkufuru nusu. Kina ukiri. Imma mzingare pia, الإسلام ككل. Islamu hama linu pumba dzima. لا يتجزأ, yo kena mkinishiya idotwa mbawa na mbawa. Mwana Masufa Swalihi. Sheleka ze kiswa zangu zambo. Unise ukana Islamu linu pumba dzima. Kena mkinishiya uzingare hunu, utsilile hunu. Imma uzingare pia, imma utsilile pia. Yo nde mana Mwenyezi Mungu hakandza ambe ukana أفتؤمنون ببعض الكتاب. Eka mkufuru, eka mwamini we nusu za mwa isho sha Mwenyezi Mungu. وتكفرون ببعض, mkufuru nusu. Kena uparo mkinishiya. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي. Basi kaya tsoka zilipvwa mwenye ufanya izo, harumwanyi, إلا خزي في الحياة الدنيا. Ndo swalipva zilipvwa ziyu duniani randzi. Yawapatse aibu. Yawadhalilishe, yawarende tsi hindru, yawapveshe mbwade za pewu, yawapveshe mabaya, ويردوا إلى أشد العذاب يوم القيامة. Baada wayadja wapveha mwadhabu ndziro maudu ntsihu ya kiyama. Ulo pvanu ikao ndo Mwenyezi Mungu wadjoka upveshe ndziro wadjoka uyona nondo. Wenge na rentsi, bo mashababi, na rentsi hayina mndru ikao hakana fikira mbi dje zinu. Na rentsi hayina mwanadamu ikao hakana fikira za pewu hama nde zinu. Yanale shetwani. Yawane na shetwani. Ba pvanu hata ntsudjuwa ifaida wa mwaihundra hindri. Baada mwadjuwa, yani mwadjuwa mwarenga mabushari. Na masoha mwenda mwashunga mwende mwazila za pvontsi. Ye faida mwaihundra hindri. Ye mundru tajiri randzi. Au kana wadhulumifu wakaudhulumu. Harumwa ze kaumu ikao wakaangamiziwa. Wakana, wakahundra faida. Haka wakana mali. Wakahundra mali zindji. Wakana utajiri. Sha ba nyinyi mwadhulumu, ani mli hasara hunu duniani. Ngamdjoka ula hasara maudu ntsihu ya kiyama. Au ka kamdja tajiriha, mwa miswiri. Kamdja hundra mali. Eba nu muhundru hindri. Roho za pewu bahi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kapvandru pvanu ra waswili. Ntsuamini ukana ze daula za ukafiri ziparo fanyiha. Ngasi hunu manga hunu ngarionao. Kapvatsi yani mwanadamu adjosubutu yandjie harumwa shamba sha mndru kafiri hama nda yafanya ze twabia zila. Eba nu kudja paro ndja shikoli, shioni bo mwanadamu. Kudja paro ishiya le dzina la Mwenyezi Mungu. Kudja paro ishiya le dzina la humro wahe. Kudja paro ishiya le dzina la hembe yahe. Karidja paro ona pvanu zadjiri hunu. Ila bale ka daula na daula, ngwao harumwa mshindano, wabaliya wandjiya harumwa ila ntsi, wapasa pvanu waminyi. Sha ndo sikari wanadamu wadjuwe wandjiya harumwa mazamba ya wandru wa ya wala wafanye ndo twabiya djizo. Izo kazidja paro djiri. Narikubali rirenge yala malezi yahatru. Ikao ndo ralelwa handani. Narenge zila twabiya ikao ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaaliya harumwa she isiwa shahatru. Madama haridjaaliya kasi ntsi ya kiislamu, ntsi ya amani, yawo narenge amani ritrendeze randzi. Rihimide Mwenyezi Mungu wadjaaliya ukana, ngodjo hundra harumwa ze ntsi za shiarabu ikao ndo pvadja, ani Islamu ikao ndo wadjiliya. Ngodjo ona dini zindji zadjiya. Wanu makatoliki, wanu ma orthodoxe, wanu waabudiao djuwa, wanu waabudiao, ani mayahudi, wanu wa upia ngudjo ziparisa. Entsi yahatru Mwenyezi Mungu haritsudjiya, harinika dini ndzima uyo, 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 uyo. Ya wakandza rosokana, usalama, usaka uladhimu uke harumwa she isiwa shahatru. Haukana ze, ani, eka ndo kana dini zindji. Pvwadjoka taabu. Hauka pvwadjoka damu la tasira djiyo. Haukana mimi nadjudjiba ye dini ya mayahudi. Pvaye mayahudi kwadjudjiba dini ya hatru si maisilamu. Yapvo ze mbwana zidjo andisa hapvo. Sha Mwenyezi Mungu harinika dini ndzima. Harinika imani. Harinika mahaba baina hatru. Wallahi, rika wandza rika usoma. Bahi kapvatsi ye namna ikao ndo rakaya, hama wandru ikao wakao ani wazala, ani wazalwa mraya mdzima, wadjuha pvanu pvwadzima, wakao ani, kapvatsi mndru akana différence. Beke ulale Mbadjini, ulale Dimani, ulale Washili, uzi pia, risoka hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Yo nde namna ikao ndo ze twabiya ikao ndo razihundra no wababa hatru, no wadjomba hatru, no wadzadze hatru. Apvo ngeka uladhimu ye imani ike hakuu. Kapvatsi mndru asuka udjuwe mwananya, rika mwa milioni za wanadamu. Sha rika hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Sha leo ngaridja rudja pvaha ridja riono. Yaani, harumwa shile isiwa shahatru wisho, wisho, wisho. Yaani, mabandi, makufaru, ikao wandru wakatsi udjuma ukufuru Mwenyezi Mungu. Haurenda ndrongo djizo. Apvo nge ndo amba ka wanu wananyasi. Maudu ngadjo ona ngwa hukumulwa pvala, mathalan. Wana taba hainu. Wallahi, wakati maudu ngadjo ona ukana wahimisiwa pvala ngwatso wafumwa, sha wadjo ona wandru wale hula. Wambe la, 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 tsi djau, tsi djau, pvanu ngapvo wandru heli waluyi hosena. Wali mtsishangaye. Aweka ngwa hukumulwa hukuma ndziro, wadjoka wandru warohe, waudo wana, waudo djau. Yo pia, yo, mdjoziona. Sha inu pia, e hukuma ya Mwenyezi Mungu kapvatsi mdjumwa iyo. Kapvatsi mdjumwa e hukuma ya Mwenyezi Mungu. Apvo nge wo nde ule mwendjoka umwendeleya. Inna lillahi, hakika si wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilayhi rajiun. Na waye dju nde maredjeyi yahatru sontsi pia. Rawe raisi, rawe ministri, rawe directeur, rawe maskini, rawe fakiri, pia ngadjoka uredjeyi wa Mwenyezi Mungu. E baanda apvo udjoka unda ruzise hindri. Ndeze mali, udjo ruzisa ze nvuu, udjo ruzisa ze nvuu ze ikao ndo yarinika, na neze mali ikao ndo yazinika, na ula ufaume ikao ndo yarinika, na kadha na kadha. Yeko uzirumia namnadje? Kuna ushinda wambe ndrabo usoni mwa Mwenyezi Mungu, hauka usiku we hanyo waho kena kaurongowa. Sha idjo kaurongowa nde mihono yaho ne mindru yaho. Hauka ule wadjoka ushuhudia hanyo waho izo ikao ndo yakawamba. Yapvo kuna paro ushinda wambe ndrabo. Apvo nge wana matukufu wa mina hamu, pvo ritso. Haukana nkado zindji, ngasina ntsu zindji karidjo onana. Pvanu wakati weze darasa, mi ngamdjo ufanya programu yangu dami nanyi. Sha inu madama ngamdjo harumwa msafara. Naona video inu ika obligé nihime, nirongowe, nionese ze hatwari ikao ndo zidjiriwo. Yapvo yana mwendza akili lazimu yaishiye. Ngamdjo kana nyontsi pia nyi mdungao, nganyi akili, ngamdjuwao, ngamwelewao. Apvo nge mimi, huli huka, nyi nde wanama, nyi nde wandzani wangu, nyi nde ntsi yahangu, nyi nde mdji wahangu, ngamumwandzoni. Ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo lazimu haina wakati ndjo ona hatwari dje inu, nimwambiyeni. Wadjo ishiya, ngwadjo ishiya, watsudjo ishiya, wakati ula zilipvuwa iza hatru. Umuhimu, rambe ukana imani nekaye, haukana imani yo uzidi, sha eka ola mwanadamu ngwandzo. E imani yo upvunguza, sha eka mwanadamu pvaye ngwandzo ipvunguze. Sha ena mwanadamu ikao ngwesheleziziwa, yapvo lazimu imani yahe indjiye. Izidi nondo, izidi nondo. Apvo nge ngarikazao pvanu wana matukufu, ba ridjulwa ni wadjeni watukufu pvanu, wadjeni ikao waridjiliya pvanu apva pvasa inu, ikao mashallahu, miongoni mwa ahli al-khairi, ngamumwandzoni ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na udo mwambia nukana, namke makini, Ba insha Allah, Mwenyezi Mungu usiku, ngudjo rihaulia, ngudjo mhauliani, ngudjo badili insha Allah. Eka walo pvanu, kwatsina mwafaka. Mwenyezi Mungu insha Allah, ngudjo ushanja, uka ude mwendza nvuu, mwendza kudura, ushinde ufanyu izo eka ude yadjo ushinda, sha tsi ndasi, sha umuhimu hanyu na mtsudomba ze dua. Mwenyezi Mungu yahauwe ntsi ila dingohi. Mwenyezi Mungu yadjaanlie yairende dje ze ntsi zindrwadjina. Mwenyezi Mungu natudhulumifu ika udo ulio ika Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ika wadhulumu wani ngwaona sentiment ukana ngasi ngarifanya unayi. Bado wakati Mwenyezi Mungu adjo wabadili miyo hawo. Sha eka kwatsina sentiment ya ze ndrongoo djizo. Yapvo de ila mndru akana طبع على قلوبهم, wao waremwa mihori, mihori harumwa miyo hawo kona paro djo ishia. Au de ula mndru akana صم بكم عمي, wao wafe mashishiyo, wafe miyo, wafe matso, neke dja tsuka ifu, sha ndapvo kana, ani isa ze ndrongoo isa ziwa, ani, ziwa kole harumwa zifuba zawo, apvo nge kona kauwaona, kona kau, ani izo ndrongoo izo kona kauziona. Apvo nge wana matukufu, ndo tsuesheleza ukana ze ndrongoo zadjiri, lazimu sontsi pia rishemeze, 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 ba ike ridjo undjia harumwa midji yahatru rifanye ukana, ilo yo djirima yahatru, yani, yo ndrongoo ikao ziridjilia sontsi pia, ili rike harumwa tarbiya ho wana hatru wabaki, riwasomese, riwaishelezizie, riwajuze kaza zintwabia mbi, zintwabia za lazimu mwanadamu Isilamu yake nizo, Usilamu kodja permettre ndrongoo djizi zirendehe, ba ngapvo zilipvwa ziza hunu duniani na maulu ntsu ya kiyama. Apvo nge insha Allah wana matukufu, ngaridjo onana tsena harumwa wakati mndrwadjina, na wakati djo shinda ndji ukantsi ni programme ze darasa eka Mngu apvendze, eka ngamina hamu ndo ndro ntso monani, sha Mwenyezi Mungu insha Allah ngudjuwe zilo harumwa miyo hangu, ngudjuwe zilo harumwa miyo hanyu, wana matukufu. بارك الله فيكم, ba Rahmat Ayubu, Nasabia, Maleshi, Bahati, no wandru ikao de madzina yalo pia. Ngambushweni wakati wema, na usiku wema, Fatima Zahara. Wana pvanga mwone za mwiso, sha eza djuyo la za zenzazo, sha ngamdjo kana nganyapvo, ngamnishiliao, ngamnionao, apvo nge ngambushweni marahaba matukufu, marahaba mendji, ngaridjo onana, insha Allah, Salmat Hassan, insha Allah, بارك الله فيكم, Nasabia Ahmada, ngambushweni wakati wema, na usiku wema, insha Allah. Mwenyezi Mungu nandzeke weekend inu imbiri tsiya niro, o malahoni hanyu, insha Allah, ranyiro wana eka Mngu apvendze, na ushukuriya le dau djitukufu linu. Mwenyezi Mungu yalinike baraka, pvanu ikao ndo nakantsi nifanyao eze mawaidha yanu. Mwenyezi Mungu yalitre baraka, yalitre nuru, insha Allah. Mwenyezi Mungu yawanike imani ndji pvao eka Mngu apvendze. Ali Shamsia, Siti Bahia. Mwenyezi Mungu namtukuzeni pvanu, insha Allah, djina mna mritukuzao. Apvo nge yu muhimu, ndo tsomwesheleziani ezadjiri, ikao wendji mbwese kwadja wahi wayone video, au ntsudjua ka pvanu wahi wayono, sha wallahi haina yayona adjoroha tsozi. Adjoroha tsozi mwana motro huwe namna ikao de yakaurongowa, adjoroha tsozi ndo ndo kiasi ya utosha. Apvo nge, Mwenyezi Mungu nadjaanlie wabaki, insha Allah, wana hatru warenge malezi mema. Mwenyezi Mungu yawanike malezi tarbiya ndjema eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu yadjaanlie wake hama ndo wandru wao, ba hakika wo maadui. Sha wo tsi wanadamu walona imani hata, hata, hata. Kwatsina hata irumbi, kwatsudjua hata pvanu rifanya, kwatsudjua pvanu rihundru hindri. Yani yo hasara, eka wadjo kanda hukumulwa ndziro, yo ndziro wadjo kanda le hasara, kwa kwadja tajiri ya montsi, wadjo amba pvanu ngarahukumulwa, na ngaraone taabu, sha ngaridjo kahundra mali, apvo nge ze mali izo mbwese ngaridjo la hunu duniani maulu tsoka maridjeri, one adhabu yahe, sha ndo tsoka bahi ngarifanyo wadui, e mwananyasi pvo yaleme mna shonga he, mashallah, mashallah, mraone mna shonga uwo, e mwananyasi uwo, namna ikao de yamrengeza, e marindi, ne mihogo, na kadha, ne lavani, na iyo yontsi pia, wallahi billahi mndru haina mwanadamu yaona, ze ndrongoo zadjiri, yaone mna idjana uwo yakaurongowa, iyo yani matsozi kauladhimu yamshinde. Matsozi kauladhimu yamshinde. Kawaisi mndru hazi kawa, yani, asazwe, zo ndrongoo, sha we mna idjana wa ma 20, ma 22. Yadjua yahundra imani, yasuka djua sa wakantsi harumwa mihadaya, hau wakantsi harumwa zentsa za mdji, sha yadjua ono kana pvanu mi maskini, mi taabu, anga mi harumwa taabu. Yadjua yenda hata yala so wakati wahe pia, na djua kali, na mvua, wakati wa mvua, wakati wa djua. Yenda yalima, hata yalima mna mda djuo, basi kweli yani yalinde umwaha unu yende yavune. Mndru ono muhogo namna ikao ndo wala zo pvontsi, namna ikao, yani usau huwa ndo nondo. Waone marindi namna ikao ndo yazayao. Waone lavani namna yadjaya ba yasiso pvontsi. Inna lillahi, wallahi billahi, hana wakati naona mnanta, yani, ngazinsikitisha ono nondo. Apvo nge zinu ngaridjo uka mahakama. Pvanu mahakama, yani yokiri rende, ika pvanu zandisa ndrongoo. E motro amba ntsina tamba de bada mi na mndru. Wala ntsina tamba ndrongoo na paro fanya da mi na mndru. Sha ndo tsoka bahi wadjua, yani, roho mbi wadjua wani menyili. E pvanu mahakama ngadjo ka hukumu hindri ya wakati unu. Au kai mahakama yoyo, yani, wandru wali walona ndrongoo washinda nao. Ngwendo wa hukumu. Yawa bahi yo tsi ndrongoo ikao ngelindo mahakama. Yo tsi ndrongoo ikao ngelindo mahakama bahi inu. She mahakama yorenga décision ka wandru ngariwapveo mahala kadha, ena ngariyo hukuma hau ndrongo kadha, watsina ukana ngwandro ndo jijilo kadha. Madama, ani wasaoniswa kana kasina tamba débat, kawatsudjo towa ushahidi ka wandru iparo mana, au riparo ngasina mba mshindano pvanu. Sha ndo soka ufanya ani roho ya pewu wende wasise pvontsi bahi. Apvo nge leo, yo, kari shakana imahakama nga hukumu, bala pvo ambilwa kana ngapvo arrêt, ngapvo garde à vue, yapvo ngaridjo kana yo dhuluma nkubwa bo sirikali. Namsome sharia sha Mwenyezi Mungu ndrongoo. Namsome sharia kabla ya ena poleo, sha namdjuwe sha Mwenyezi Mungu randzi. Sha wapvaha kapvatsi mahakama, ndo soka ngwanikao décision hao wandru wao, ba iyo dhuluma ndrongoo. Ila twamaya hemna idjana wola. Ipvanu pvaha mdjuka wandru handu. Ya pvaha mdjuka navundze maduka. Mna vundza duka tsena. Yapvo nga mimi wami ngamwena djitru harumwa baya na pvala tsi, tsandza ndjitowe harumwa baya. Zinu pia lazimu rifikiri rangaliye. Wana matukufu. Narize pvanu ndingo ibara ndisa hale. Akapvala message yekandza ikende nene saila. Sha mne message muhimu wandru waelewe. Rionese ze aya za Mwenyezi Mungu yazonesa. Na ngizo zindji ndrongoo. Sha kana ushinda riandise pvanu. Sha rionese ze aya ndrongoo ka dhuluma. Yapvo dhuluma yo dhulumatun yawmal qiyama. Ikao Mwenyezi Mungu kana paro djo samihi, wala kana paro djo ghufurilia, haina mndru ikao hakantsi udjumo dhulumu mwananya, reka hamdhulumu ha sheo, reka hamdhulumu ha mtowa roho, reka hamdhulumu ha mali, kapvatsi mnyina mneka Mwenyezi Mungu djo kaurenga ya bani, ya husamihi, ya utrembe pvoni, illa aradhi ya hangu mimi wandhulumu. Yo ngarimwambia oni kana namdjuwe. Ukana leo ngamdjo hiba hata sha maulu mdjo tsaha samaha wa Mwenyezi Mungu. Leo ngamdjo dhulumu wandru hata sha maulu mdjo damwenda ntsaha samaha wa Mwenyezi Mungu. Emba pviyo karadhi ba iyo. Yapvo ngwambo ho izo ikao ndo wandzao. Sha Mwenyezi Mungu kana paro renge haki yangu. Ya hurumiliye yo. Illa haradhi ya hangu. Ama de namna mbo kana, فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Yapvo ngaridjo ukana ika hatsa samaha, hasamihilwa. Sha nge tsao pvahe yasuluhishe zila ikao ndo yakanizo. Ika hatsa samaha ne mwananya ula mfanyile ze zembi. Sha nge tsao pvahe ameka msamihi. Sha adjire arengeze tsena. Sha tsende afanya zindru adjina. فأجره على الله, ngudjo ona ze adjira ya Mwenyezi Mungu. Sha eka katsudjuma utsorenda na itsena de hela ila uyo, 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 uyo. Ya wapva haka pvatsi ndrongo, sha ndo tsaha untsahe samaha ni usamihi. Eka kundja usamihi, yapvo bahi. Yapvo swali hata, funga tsumu hata, Mwenyezi Mungu kana uzilasa. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Mwenyezi Mungu yeka lasa ze adjiri za mndru yeka wafanya ndjema. Yeka zilasa, udjo zionesa maudu wa kiyama. Sha kudjo kamba ka, enda tsahe ne mwananyaho randzi. E mwananyaho usamihi, kadja nsamihi. Apvo kapvatsi, kazitsina mana. Kazitsina mana, tsi zinu sha kazitsina mana. Ukana tsina udjo udhulumu, ani urengeze, ani zila haki za mwananyaho, ni hunike ni utrembe pvoni, izo ndrabo. Apvo nge watukufu, ngarikazao pvanu, inshallah. Na umbeshilani marahaba, nyi wandru ikao ndo mlo yapvo nyontsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo mdjazani heri, Mwenyezi Mungu yamlipveni ndro, Mwenyezi Mungu yampvone shari, sha yeho fujari ikao ndo udjiriwo masiwani. Mwenyezi Mungu napvuwe wana hanyu neze ndrongo izi, mbi izi za hatwari izo ika Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu yarinike mwiso mwema, yarinike imani, yarinike, yaripvitse harumwa ndzia ndjema, inshallah. Apvo ngamumbushweni wakati wema na usiku wema, ngaridjo wonana tsena, inshallah. جزاكم الله، إني أحبكم في الله. Ngamwandzoni ha Mwenyezi Mungu nyontsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo rinika mwafaka, rike pvwadzima, rike djuma usheleziziana. Ba hakika, haina mndru ikao haishelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazimu yadjibiwe roho yahe, e roho yahe idjaya. Haina mndru ikao haisha aya ya Mwenyezi Mungu, ani, eka ze aya za Mwenyezi Mungu zidhukurulwa, ani, wakati ula ikao lazimu imani izidi. وإذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Emiyo hawo yuzi, ani yuzi, ba idjibiwa, idji, ani shukuriya yi. وإذا تليت عليهم آية زادتهم إيمانا. Ika wasomwa aya ndzima miongoni mwa ze aya za Mwenyezi Mungu, she imani yawo yuzidi ika nyindji. Apvo nge ngamshukuriyoni, mwakantsi ya mwala su wakati wanyu pia. Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani ndro ika Mungu apvendze, yamnikeni bahati ndjema, yamnikeni umri mle, yamnikeni swiha, inshallah, handani. Mwenyezi Mungu yaripvure shari sha uwade wa corona unu. Mwenyezi Mungu yadjaliye owaenda wasa wende, owabaki wabaki, inshallah. والله أعلم. Ngaridjo wonana tsena, inshallah, harumwa wakati wa undru djina. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله nyontsi pia. شكرا لكم. Marahaba mendji.